Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindo na nha canal, nha nome é Nilton TV. Hoje n sta li ku Elvis, nu sta na edição di Presente Ka Sta 3, bo ki sta ta entra, bu ta ta odja essas coisas, ok? Bu avisa kin flau? Já eu dizia que sim. Hum? Eu dizia que sim. Si ba bisti ropa aí. Ba bisti ropa, Lorena. Ba bisti, favor. Ya pessoal, nhos ser bem-vindo, nhos sa ta entra li ba ta reage, nu sa ta faze edição di Presidente ka sta 3 uh, di Comics Tarrafal. Certamente nhos sta curioso pa odja mo ki ta fika. E nós também. Então gosto com medo de pega nele, mas hoje é dia de pega nele. Novo projeto. Uh, Presidente ka sta 3. Mori mano, Rui Nelson, tudo fixe? Ya, sta li, sta li, dura ka ben sim, mo. A mi também dura ka ta kre fazer live, mas hoje não sei um live especial, não sei fazer edição de Presidente ka sta 3. É um série de cómicos Tarrafal, está na terceira parte. Pessoas têm gostado bastante, têm cobrado nós um monte para não fazer. Na, na edição. Nós fica ali, nós está hoje a sonoridade, ouve alguns partes e nunca começa. Então, quem sei que mano, seja bem-vindo à live, bota comenta, deixa esse comentário e se nós criou hoje a imagem também, mostra que está a ser editado lá, lá, não vira a câmera, é só pedir. Ok, Elis Elves, mas qual é? Ok, ya. Então, para o peça ali, mo que tá começa. Aí tá começa com a Andrea Tabari, para o menino deitado. Esse é o nome, não pensar. Yeah. Ação! Nha fidju, nha fidju, labanta, labanta ba toma banhu, dja manxi. Ok, fika la sin. Deta. Edição é ka fácil, pessoal. Edição, edição é super difícil, difícil mesmo. Você entende? Então, tá bom, parabéns. Doeu? Ah? Doeu quando você viste? Não. Então, tá bom. Edição é ka fácil, já. Ainda mais não se trabalha com duas câmeras, está tornando ainda mais difícil. Quer dizer, na gravação está tornando fácil, mas na hora de edita, por exemplo, junta com duas câmeras para conseguir a imagem, tudo que ela depois trabalha som também, é tão cansativo. Sabe? E é uma coisa que me preocupa com bastante, som, áudio. Dará boas-vindas para quem que se atenta, Jorge, Temori, Celso, tudo bom? Adivinhe-se, a mídia Tarrafal de Santiago, Cabo Verde, de quem a terra. You know? Ok. Uh, mas que tal então pai, tudo que ele cena um depois. Acho que fica melhor, velho. Foda-se. Já, acho que fica melhor só. Uh, na assim, cena um. E a cena dois. Assim fica melhor. Uh... Epa! O que é que eu vou fazer agora? O B, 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 B. Ah. Ah. Ah, nova pasta. Cena 1. Pessoal, nós bata comenta, nós bata faz pergunta, nós bata fala, coisa que nós queremos, bata fala com nós. Desculpa ser meio distraído, mas é que se ali na edita cena, né? Para o André tá sair direto, tá aparecendo aí. Vamos lá, Yeah. Tipo, você tá saindo de casa. E depois que mano, eu espero, assim. Cena 1. Ok. Aham. Ok. Obrigado, Gilson, obrigado. Kuzê ki sa ta fladu, pessoal? Kuzê ki sa ta fladu pa la? Nhos da novidadi tanbê. Ta kunpanha lison. É. Hum, antan kel-li. Antan kel-li ki ta panha gosi li. Pessoal, nhos ba ta reaji ou nhos ba fala kuzê ki nhos krê, kuzê ki nhos krê sabe. Nu sta na edison, nu sta na edison, se é un trabadju super kansativu, super difísil, sa ntende? Dja nhos sabe kuzê modi. Ma kel áudio sta, ma kel áudio sta sendo kel áudio prinsipal. Ason. Nha fidju. Kel ki áudio prinsipal, sabe? Para. Mo ki N ta muda lison. Omundo lecler. Adicionar faixa, personalizar. Quer dizer, cancelar. Mo ki ta mudadu kor? Nhos ka ta intende di edison, pessoal. Si nhos ta intendeba, nhos ta djudaba mi. Edson ba ta responde komentariu, mas N ka ta konsigi odja komentariu. La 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 la. Ba ta lé, lé, lé komentariu la. N ka ta odja kuzê ki N ta odja. Ki skrebi li? Bu ka konsigi odja komentariu? Responde modi. Tipo, nada foi, pa nda pa pa leva um só se bai muito hoje. Abo si bu ka ta konsigi lé? Botu nada ku lé lé. Não, só pa implementar. Eu tenho tempo para ler. Digo Correia. Salut. Salut, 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 salut. Claro, um dança. É, pois é, e é bela. Onde que é outra? Como é que ele vem doce? 12 itens selecionados. O que é que é? Pessoal, tem que desligar nhos pamodi N pensa ma ta ser fásil kumunika ku nhos duranti N ta faze edison, ma já vi ki não. É só atrapalhar a minha atenção. Ma nhos fika ta sabe, nu sta na edison di Presidente ka sta 3, you know. Assim ki sta prontu nhos ta odja na nhos na YouTube, provavelmenti. Provável, provável. Mestia, ya ok, como que lento. Bebe com moderação, Gilson. Sem exagero, ok? Coronita. Responderam, já eram eles qual é? E de baixo. Luís, Luís. Ah, Luís. Mas, Qual é Luís? Yeah. Não sei se não fazer lição de presidente que essa 3. Já já eu sei que usei mod. Nha fidju, nha fidju, labanta. Ação. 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 Ason. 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 Kosi kuze mamambo. Pa semana ki ta ben li pode sai. Ka sai ben bem ma pa semana. Li pa semana ki ba fin de ta sai. Trabadju é txeu dimas. Tene monti bruku bruku pa pega nel. É desleixo di nha parte também, bo ta odja. E devia ja sa ja saíba, bo nos o presidente ka sta normalmente kes otus nu faze un dia kel otu dia ja staba pronto. Ma kel li sa ta danu mas kebra kabesa, bo ta ve. Kuzê ku sta faze Lorena? Nton, kel li sa danu mas dor di kabesa, muita muito ouvi muito korta kes palavra na teatro. Ação. Olha, começa a tapar jeito aqui. Ação. Mas sério, se não conseguia, se não, eu nunca fazer uma introdução, nunca apanha tipo casa, cenário de rua, txeu, né? Que as imagens lá é extremamente era importante. Assim, som é cara, som principal é cara. Som principal é cara. Nem calculação principal. Acho que aquele, aquele, acho que aquele, aquele outro lá que é aquele André lá que assim, que é principal não. É que ao canto que câmara de certa fanhava de rua é que não é aquele que o coisa ligar áudio, microfone. É aquele, é naquele que sabe ligar ou não? Yeah, aquele lá. Aquele que é o som principal. Tem que nesse aí. Nha fidju. Homem é burro também, moço. Foda-se. Pô, aqui foi minha filha. Tem que parecer um minha filha. Olha assim, devia estar com a câmera assim. Você entende? Acho que me, me deixa ele assim. Tem que apanhar. Acho que entende. Acho que pode ser. Nha fidju. Nha fidju. Labanta. Labanta ba to banhu. Dja manxe. Dja. Manxe. Dja manxe. Dja manxe. Ya Luis, tem uns X personagens novos que entram. Uns 4 por aí. Novos meninos. Nha fidju. É, Nha fidju, labanta ba toma banhu. mas tá sendo fixe. Nha fidju. Soares Felizberto. Nha fidju, labanta ba toma Ah, banhu. fixe, ó. Só na cati-cati com o presidente da Casa 3. C'est trop dur, trop compliqué, c'est trop. Nha fidju. Nha fidju. Nha fidju. Nha fidju, labanta. Labanta ba toma banhu. Dja manxe. Liliana! Pessoal, nhos fika dretu, ok? Txau, sen trabadju. A sério, pamodi sinon nhos ta distraí-m. One love, obrigadu pa tudu nhos ki.